Tabuk tei mwnwi tamo bulaikha, bwkhalaikha, janalaikha. Party o tini kwmai thangwi thangna songchai mano, phiya khoroksa takhuk ni jana ri thangkhe, ang oro tei borok phirok manphinai ba. Abo bagwi chwng kunu dino party khlaiwi, party o torjagwi, kunu dino ta bui, ta toklai, ta nasilai. Tangkhe party tini tong khna kwrwi, phiya ba ani takhuk le, ani dopha le tongwi thang nangnai. Omo bo samani, chwng thansani bisingtwi chwng mukti manai. Tabuk jora tongo, nwng ang joto jatino torjagwi party ni kokno pogwi thansa naikhe tabuk jora tongkhu. Aboni bagwi bubagra tamo saka, phaidi, chwng democracy tongwi tongo, chwng democratic no chwng fight khaina nangnai, phiya ba abono logi logi chwng chini dophano chapnani, chini leader chapna nangnai. O Tripura chini hao khoroksa leader tongo, je leader bini netritwe joto leader chabwi mano. Tai hingkhe abo sana muchungo bar bar. Chini neta to joto neta no kaham. Tai kaham hingkhe chwng tini hamtong hamya tong. Chini yongno tini chwng ma hamjaknai. Bo tini o amchai chwng samung khlai thangkha. Tini chini corporator no ma hamjaknai. Bo tini o amchai samung khlai thangkha. Chwng tini chini borok no bichara no ma hamjaknai. Bo chini dopha no samung khlai thangkha. Chwng tini chini borok no obor development no ma hamjaknai. Bo chini dopha no samung khlai thangkha. Tamo chini da Prasanto no chwng ma hamjaknai. Bo chini dopha no samung khlai tongo. Tamo hingkhe Phiya ba kaisa ma uansuklainai. Neta ni bising neta tongo, je neta joto neta no twi dului thumui rwgwi kha baksa phan baksa yak baksa yapri baksa rwgwi abo mankhe Tripura haste khoroksa neta tongo. Obo wngkha chini haste ni bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Abo chwng bujina nangnai, tamo hingkhe Bono hamya, bono hamya, bono nasle, bono sitra sao, bono hamya sao, bono bulai, bono toklai chwng bahai kwthalai ba. Abo nini nwng jesa party phano khai de, nwng Tiprasa gani takhuk, nwng Tiprasa gani bukhuk. Chwng hai kisa chwng thansa kisa bwskango chwng chajagwi kwplai manai. Abo nini bubagra 70-71 bosoro kuno leader chini neta rok chamnani hwnwi chaitokmani kwrwi kho. Phiya bubagra chaitokma bai tini kwbangma chini anchalik dolni leader rok thansa khe achugwi swrapsa bai phano tini contract paper sign laiwi chwng thansa wngkha hwnwi koi thangma tong le. Koi thangma le chwng tini news rogo nukha le koi thangma le abo bebak bubagra chaitokma bai tini bubagra. Khoroksa, khoroksa leader, khoroksa leader nasile wngwi tongkhai bo tini yak tolai yak tolai tolai malai kok swbaio. Tini meeting aswk khe hor dibor sal dibor khe bo tini bohok nai khe meeting kok sao. Haidi chwng thansa lainai, haidi chwng kha baksa khe samung khlainai, haikhe chwng bwskang agulainai. O samung nugwi chwng tini srapsa tini thani 24 tarikh o Khumulwngo jephuru IPFT bai Tipra Motha thansa lai khainai je sal Tipra lila thangkha aphuru tamo kosom bwsa kirijakma thor thor wngwi tongo. Tangwi abo thansa no pha. Hai jephuru nwng ang joto kha baksa khe miliwi samung khlai kha khe, chwng tini taibo kwlai wng kha mung. Phiya ba chwng tabuk naisingwi tongo, omo hai mirik marak neta yogwi thangnai rokno chwng kwplai wng nangnai bwle. Ang bai baksa baksa neta political kepher tongo, politics khaimang khaimang borok phek sugwi thangkha. Phiya Maharaja no rajani kok sao, rajani kahini sawi rajani khlai phiya ba agi o raja bono tongo, je question khaikro. Tei uansuknani takhurok. Agi raja borok tong, nwng o kok sana swkang uansukwi naidi, nwng bo bosongni borok. Nwng bo hao tongwi nwng kok sai tong, bo hao tongwi nwng rajniti khlai tong, bo hao tongwi nwng raja kok sai tong, nwng o kokno uansuk nangnai. Tamo hwnkhe, agi nwng raja borok tong hwnwi a kok khaino chini bukhuk mwchangya. Abo sani bukhuk mwchang abo, tamo kosom bukhuk ni, tamo kosom ni bwsani bukhuk se mwchango. Chwng Tiprasa bwle? Chini Tiprasa wngkha khe chwng raja no borom riwi chini tongna nangnai. Tamo hwnkhe chini raja aswk giyan gwnang, buddhi gwnang, maya gwnang, chwng phang phang sijagwi tongo, abo kunu sana nangya. Tamo hwnkhe buini hani raja rok le America, London thangwi luxury life tongwi tongwi, chini Maharaj le rang crore crore tongwi tongwi bo, o hani yakarwi, o dophani yakarwi bo kunu no thangya. Tamo hwnkhe bo sao norok Ano mung sai rina nangya, rang bo rina nangya, ri bo rina nangya. Norok thansa wngdi, tabuk chwng mukti nang jora tongkho. Abo chini bubagra phan. Abono